Shwmae Alex a Melody, ti'n iawn? Iawn ta? Ie, diolch. Dwi'n dysgwyr Cymraeg. Pryd chi'n dechrau dysgu Cymraeg? Ar fi dechrau dysgu'n Cymraeg pan o'n i yn blwyddyn 11 a wedyn di wneud lefel A yn Coleg Cambria a rwan dwi'n mynd i brifysgol. Fe'n ti Alex? Wel, ces i fy geni yn Bristol, felly nes i dysgu Cymraeg ers nes i symud yma. Yna yn ysgol uwchradd nes i dysgu mwy a rwan dwi'n astudio safon uwch. Oes gen ti cyngor i pobl fel fi dysgwyr? Chi jyst gorfod byw yn y Gymraeg, rhoi cerddoriaeth Cymraeg, teledu Cymraeg, darllen am y hanes, y diwylliant, jyst siarad i dy hun. Dwi'n gallu cofio siarad i fy hun bob dydd, a mae'n really helpu dwi'n meddwl. Paid o bod yn ofnus am gwneud camgymeriadau. Bydd pawb yn neis, dydyn nhw ddim yn gas. Alla fydd nhw'n gywir ti, ond bydd nhw'n neis iawn. Mae yna saying, gwell Cymraeg slack na Saesneg slick. Fel dysgwyr ar y maes, ble dyle fi fynd? Dwi'n meddwl dyle ti mynd i'r maes D, achos mae fel maes i dysgwyr. Beth wyt ti'n meddwl? Ella swnio'n eitha wirion, ond mynd i'r llwyfan y maes, achos mae yna lot o gerddoriaeth yn mynd ymlaen, a mae hyn yn ffordd dda i weld os ti'n gallu adnabod geiriau, a wedyn just deud wrth hun, oh my gosh, dwi'n gwybod hynna. Bod yn onest, bas ti'n caru popeth, mae pawb yn hyfryd. Mae'n profiad wych i mynd ar draws pob maes a pob man yn y Steddfod. Gwych, diolch.